بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqar mecṭuḥ, i lɣerba, i tmurt, i ɣ-id-yettmaqan lawan-agi, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akken i tuzzel lɛada, yal ddurt, i teswiɛt-agi, nettuɣal-d ar ɣur-wen, i lmendad n tedwilt tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri. Ad nesqerdec iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem s ttawilat merra ar umaṭṭaf-agi, yerna d ayen i ɣ-yessefraḥen aṭas, ticki ṭṭuqten iseqsiyen-agi, yeɛni d ayen i yessefraḥen lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ, i tiririt-nsen, lewjabat-nsen, yerna d ayen i yessefraḥen ticki ad neḥṣu belli lfayda-agi kul d-ɛemmal tzeggir tettɛummu, yerna d ayen aɣ-yeǧǧen daymen ad nettemwaṣa belli ad nesɛu nniya n lixlaṣ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru n gma-tneɣ Yuɣerṭa i temdint-inna n Tizi Wezzu, iseqsa-yak, selleɣ akkagi, kra imẓulla, balak ḥetta lmacayix d lɛimma, qqaren belli ur ilaq ara ad d-nini aseggas ameggaz, neɣ ad d-nini aseggas ajdid, amaynut, amerbuḥ, neɣ aseɛdi, bonne année, neɣ ɛam saɛid, akk ḥwayeǧ-agi-nni, nekk wagi ur ǧuz ara. Meḥsub ila ssual amezwaru i d-yessers, inak d acu-tt tmuɣli n lislam neɣ tneslemt ar temsalt-agi, ad tbarkeḍ yiwen aseggas ajdid, min ɣir aseggas lhijri. Yerna ẓriɣ belli wigi, la lhijri wala ɣir lhijri, aseggas-agi ur ttbaraken ara, la win n yimselmen, la wiyaḍ, wiyaḍ. Yerna inak amek i nezmer ad nefhem awal, lḥadit, umeslay ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ticki ad d-yini: من تشبه بقوم فهو منهم. Meɛna, winna i yettɛanaden lqum nniḍen ɣir widak i tettikiḍ yid-sen i lmilla, meḥsub d waḥseb am akken aql-ak yid-sen, ṭṭafareḍ-ten, ttɛanadeḍ-ten, tuɣal nsen am akken i lmilla-nsen i telliḍ. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Wagi lḥaǧ d aseqsi s wazal-is, wagi yeɛni t-id-neckeṛ aṭas, axaṭer i tmetti-nneɣ, di la société, kul ma d-asen kra, yeɛni iseggasen imaynuten, nsell akkagi, yiwen ad s-yini ur iǧuz ara, ma tenniḍ-d ad s-yini tagi d tacebbuh ar wigad yuminen ara, akka, yeɛni yessekcamen ccek. Tura nekkni, aseqsi-agi yesɛa sin iḥricen. Aḥric amezwaru, tacerɛit, acu tamuɣli tacerɛit i awalat-agi irkelli nsell. U wis sin, acu lmeɛna-ines, من تشبه بقوم فهو منهم, win yeɛni icuban yiwen n lqum, yiwen n ugdud, ad yuɣal seg-sen. D wagi yeɛni ansi ad nefhem, ad nfeṣṣel. Tamezwarut, amek i neẓra, nnbi ucbiḥ, a lḥaǧ, ma d-ikcem aggur ajdid, aggur ma iwali lhilal, aggur lhilal ilul-d uggur ajdid, yella yedɛu, yesɛa yiwen n dduɛa, iqqar-d: اللهم أهله علينا باليمن والإيمان, u yernu anda nniḍen والسلام والإسلام. Yella yedɛu Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Walakin amek nnbi ucbiḥ yella yessaram lxir ma d-ikcem aggur ajdid, aggur amaynut, yella yedɛu. Tura ma d-taseḍ ad tafeḍ aseggas amaynut. Acu-t? D igguren, kul aggur d amaynut, aggur d amaynut, yeɛni ad d-ikcem useggas ajdid. Ad tessarameḍ, ad tedɛuḍ s lxir, ad d-yefk Ṛebbi, ad ibarek deg useggas-nni. D wagi d lmeɛna-ines. Tamezwarut d dduɛa. Dduɛa, anwa izemren ad d-yini dduɛa, yeɛni iǧuz ara ad tedɛuḍ dduɛa i wakken Ṛebbi ad d-yefk lxir, i wakken ad d-isers lbaraka, i wakken ad d-yefk, yeɛni, ayen yelhan deg useggas-nni, i wakken ad tessarameḍ. Wagi déjà di lislam akkagi en général, di tcerɛit, ilaq ad nessaram, ilaq ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu. Kul ma nwali aggur d ajdid, kul ma d-yas aseggas amaynut, ad d-nini aseggas ameggaz, ad d-nini ɛam bilxir, axaṭer d lxir. Tis snat yernan wanect-agi, awal-agi, ma d-nas ad nwali acu-t, d awal yelhan. U Nnabi صلى الله عليه وسلم deg yiwen n lḥadit yeqqar-d: خير الأعمال، خير الأعمال سرور تدخله إلى قلب المؤمن. Lḥaǧa yelhan yakk i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, d ameslay yelhan ad tkecmeḍ ar ul ineslem. Axaṭer yettraǧu a s-tiniḍ lḥaǧa yelhan. Axaṭer lḥaǧa n dir, ma yella d lḥaǧa n dir, amek i qqaren awal, yeɛni yeqqaz, irennu. Irennu, ikeččem ar daxel, ad yuɣal, ad yennuɣni, ad yuɣal, ad tesḥezneḍ. Walɛaksu ṣaḥiḥ. Deg yiwen n lḥadit, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "Lkalimatu ṭṭayyiba ṣadaqa." Awal yelhan, awal yelhan, tesɛiḍ lḥasana fell-as. Donc, ma yella nenna-d aseggas ameggaz, neɣ amaynut, neɣ ɛam xayr, neɣ bonne année, neɣ kada, d awal yelhan, biṣifa ɛamma, ma nhedder. Ama min ḥayt dduɛa, nenna-d yaǧuz, xaṭer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ideɛɛu s lxir kul aggur, kul aseggas amaynut ad d-ikecmen. Fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ilaq ad d-tekcem, yeɛni, lxir ar ul inselmen. Sekcem-asen lxir wakken ad ferḥen, axaṭer wagi psychologiquement, c'est d ddwa, d ddwa, ṣṣurur, libtisama, ad tecmumḥeḍ akkagi ar ɣur-s, ad twaliḍ akkagi, yeɛni, ad yefreḥ. Walkalima ṭṭayyiba, lkalima ṭṭayyiba-agi, Ṛebbi ihḍer-d fell-as di Lqur'an Lkarim: "ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها." Ṛebbi sebḥanu yenna-d, c'est vrai, awal tura, c'est darajat, awal akk yelhan akk mliḥ, d awal, yeɛni, icudden ar Ṛebbi sebḥanu, d la ilaha illallah, d liman s Ṛebbi sebḥanu, walakin lkalima ṭṭayyiba, Ṛebbi tt-id-iprécisé, wagi d lmeɛna n lɛulama, ad imusnawen, walakin ma d-as nwali, irkelli awal yelhan, فهو كلمة طيبة. Ɣef ayɣer? Xaṭer tettaǧǧa later, tettawi-d ttamra. Ɣef wagi d-yenna Ṛebbi, ccɣel ccejra, i tt-id-imettel Ṛebbi ar ccejra yesɛa iẓuran, mbeɛd tettak-d les fruits-ines. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Ɣef annect-agi lkalima ṭṭayyiba d ṣṣadaqa, awal yelhan, d wagi i iḥemmlen, yettraǧun, yessaramen imdanen irkelli. Ɣef annect-agi ur nezmir ara ad nḥeṛṛem ayen yelhan. Ula Leqbayel qqaren-ak ayen yelhan yelha. Ur nezmir ara ad d-nini ḥaram. Annect-agi kul akka nwali irkelli, u Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yella anda yeqqar-d: "وقولوا للناس حسنا." Inim-d lḥaǧa yelhan. "وقولوا للناس حسنا." Di laya nniḍen yeqqar-d: "وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن." Ya Muḥemmed, a Muḥemmed, ya Rasul Allah, in-asen i lɛibad ad d-inin tin yelhan, ad d-xtiren awal yelhan, ad d-xtireḍ. التي هي أحسن. Lɛulama, ma yella sin n wawal, yella yiwen xir n wayeḍ, xtir-d awal yelhan, i wakken lɛebd-nni ad yefreḥ, i wakken, yeɛni, ur yettḥezzan ara, i wakken ad d-iqerreb, i wakken keččini ad tawiḍ laǧer. Idan, d lḥaǧa yelhan, iǧuz, maɛlic ad d-nini imeslayen-agi yesɛan, yeɛni, lxir. Wagi aḥric amezwaru. Iman n Ṛṛuman, umi qqaren ddinar, ddinar ṛṛumani, yeɛni laṣel-ines, uɣalen sexdamen idrimen i llan sexdamen, uɣalen am nutni, axaṭer di temsalin yelhan, di temsalin ad d-yuɣal nnfeɛ, ad d-awin lmeṣlaḥa ɣef tmurt. Lḥaǧa nniḍen iɛuned Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llebsa. Aṭas n llebsa i yella yettlusu Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llibas, llibas a lḥaǧ, i yellan n laqbaṭ. Laqbaṭ, lqebṭiya, d'ailleurs isem-is yiwet lqebṭiya, txeddem s lkettan akkagi, fkan-as-tt-id laqbaṭ, c'est des chrétiens i yellan, i iɛacen di Maṣer, yettlusu-tt Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lmalik, agellid n Ṛṛuman, yefka-yas-d, iceggeɛ-as-d yiwen, yeɛni akkagi yiwet n llebsa telha d taɣawsa, sundus, min sundus, leḥrir, yexleḍ deg-s leḥrir, mačči ṣṣafi, leḥrir ṣafi, yella yettlusu-tt Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iɛuned-iten di llebsa, yelsa llebsa i d-yusan s lkuffar n Lyahud u Nnaṣara, yeɛni wigad yellan d inselmen, iɛuned-iten, ulac fell-as. Di temsalt n lgirra, amennuɣ, amennuɣ asmi tella ɣazwat Laḥzab, ɣazwat Lxendeq, asmi i sen-d-iwwi la stratégie Selman Lfarisi. Yenna-yasen ad wen-d-awiɣ yiwet la stratégie i yellan txeddem-tt Lfurs. Ya Rasul Allah, ini-as acu-tt. Voilà, kra iṭruncin akkenni, zzin-as-d i Lmadina Lmunawwara, ini-as tagi seg i tt-id-tewwiḍ, ini-as wwiɣ-tt-id si Lfurs. Idan yewwi-d lḥaǧa yelhan sɣur widak yellan inselmen. Idan aɛaned, yella ayen iǧuzen, yella ayen ur iǧuzen ara. Ɣef wannect-agi Limam Nnawawi yella yeqqar-d aɛaned-agi, acebbeh-agi i d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d di lmuxalafat ccerɛiyya, yenna-d والمحرمات. Atan acu d-yenna. Ma d lḥaǧa iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu, d igaden ibanen. Ad tesweḍ matalan ccrab, ad txedmeḍ matalan lfawaḥic, ad takreḍ, ad tuɣaleḍ tcerkeḍ s Ṛebbi sebḥanu. Ula Ṛebbi mi d-yenna: ود الذين كفروا لو يردونكم عن دينكم من بعد إيمانكم. Yenna-yas mi la ad tuɣalem kuffaran. Dagi d aɛaned anda ur ilaq ara. Ma yella tani d lɛid, d lɛid xaṣ, c'est une religion, c'est une, amek i qqaren, fête religieuse, am Pâques, am Noël, am le Saint Valentin-nni, xaṭer d lqeddis. Ma yili d lḥaǧa, yeɛni, yeɛnan mliḥ, mliḥ ddin. Ula les Juifs llan sɛan le Shabbat, le Shabbat, yeɛni d yiwen wass anda, yeɛni d lɛid ddini, maḥḍ, winna n ṣṣeḥ yiwen ur t-yettɛanad ara. Ula di, ma yella d lɛid deg wayen ɛalami, international, yuɣal, ugad-agi yuɣal n yegduden irkelli. Ula d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yenfi ara ɣef Iwdayen asmi yekcem, yufa yiwen wass ttqeddisen-t, iwala d lḥaǧa yelhan, yewwi-t. Wa huwa Ɛacura. Ɛacura, ini-asen, acu-t Ɛacura-agi? Ini-as, هو يوم نجى فيه الله عز وجل موسى. Ini-as, ونصومه. Ini-as, wagi xaṭer-nni d lḥaǧa yelhan i nxeddmen, ttuẓamen. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ini-as, ula d nekkini ad uẓameɣ, axaṭer d lḥaǧa yelhan i tella nxeddem. Zwara. Zwara, ilaq ad ken-zwira ar lxir. Idan lḥaǧa i ken-inefɛen, lḥaǧa yellan deg lmeṣlaḥa, d awal lɛali, d awal igerrzen, maɛlic ad t-id-nini, maɛlic ad t-nawi, wagi mačči d acebbeh deg wayen n dir, maɛlic, au contraire, win amek i qqaren akkagi tura i icebhen, i yewwin tiɣawsiwin yelhan, ala lḥaǧa yelhan ad d-yawi ɣef tmurt-is, ar ugdud-ines, ar tmetti. D wagi, yeɛni, d leǧwab n tcerɛit, akkagi walan ula d lɛulama si zik ar tura. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix Ɛebderreḥman, netta d ṣṣeḥ, kan akka bla ma nzegg deg umeslay-agi, d timsal am tigini tikwal i yurgin akk lɛalaqat. Ma yella ma tḥusseḍ yiwen, tḥulfeḍ yiwen, ma tenniḍ-as wayagi ad t-id-tesqerbed ar ɣur-k, ad teẓḍeḍ leḥmala gar-awen, muhim ur txulfeḍ ara tacerɛit. Ur txulfeḍ ara tacerɛit. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Walid Izu, akkagi i d-yekteb isem-is. Awal i d-teslim-d akk ɣef wagi qedcen imaṭṭaf wis rebɛa, yernu iseqsa amseqsi amezwaru, yenna-ak, amek ad nejmeɛ, ticki, amek ad nejmeɛ tikwal ticki ay d-yili ugeffur, madam tacerɛit d liyaɣ tawwurt, ticki yeṭṭuqet ugeffur, yernu ticki ad d-ḥkuɣ tura i temdint, balak d lḥal, mi i tudrin, mačči d ageffur, d adfel. Ad addan ar lmeɣreb, taẓallit gar, hal zemren ad jemɛen gar lmeɣreb d lɛica, umbeɛd ticki ad jemɛen akkenni, hal lɛica ticki kan, ticki ad iniɣ ad jemɛen, meɛna ad ssemlilen taẓallit n lmeɣreb, taẓallit n lɛica i lweqt n lmeɣreb. Meɛna iban, la addan, ad addan i lmeɣreb, ad ẓallen lmeɣreb, imir, imir, ad d-kkren bac ad ẓallen lɛica. Hal taẓallit-agi n lɛica tlaq-as liqama kan, neɣ nezmer ad nexdem ladan wis sin i tẓallit n lɛica? Meɛna iḥal-it-agi balak i taddart-nsen neɣ i lǧameɛ anda yettẓalla, yewqeɛ cwiya lxilaf fell-as, hal ad adden tikkelt tis snat, neɣ ad tekfu kan liqama? بارك الله فيك الحاج. Nekni amek i neẓra di tcerɛit, yella, yeɛni, ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم, anna ma yili lɛudr ccerɛi, iǧuz i wakken ad nqeddem lɛica ar lmeɣreb, ad ten-nẓall di yiwen n lweqt. Yiwen n lweqt, wagi mu qqaren ǧameɛ teqdim, yeɛni nqeddem-d lɛica ar lmeɣreb. Wagi ar ssunna, ar yuk lɛulama, yuk la'imma, yeɛni, lmeɛrufin, lǧumhur lɛulama, qqaren-d belli ma yili lɛudr ccerɛi, tagi d ssunna, ilaq ad yili lɛudr ccerɛi. Wagi atan yenna-d d ageffur, ageffur d lɛudr ccerɛi, terniḍ-d awal yezmer ad yili d adfel, yezmer d adfel, ma yella iwala yiwen atan yezmer, yeɛni ad iruḥ d ṭṭlam, ad nwas ageffur, aluḍ, lqaɛa, kada, ad s-nini ad nẓall lmeɣreb, mi yekfa lmeɣreb, ad nẓall lɛica. Tura, aseqsi-ines, hal kul taẓallit tesɛa ladan ines, u tesɛa liqama ines, kul taẓallit, neɣ ad nadden yiwen n ladan, u ad nexdem snat liqamat, yiwet i lmeɣreb, yiwet i lɛica. Ma yella d lmeɣreb, lɛica, f acu d-nehder? Lɛulama, a lḥaǧ, illa cwiya lxilaf akkagi, ɛla kulli ḥal, llan, yeɛni, sin lara, walakin ǧumhur lɛulama, wa minhum lmalikiya, mačči irkelli, yeɛni, lɛulama yellan daxel-is, walakin ṭaifa tameqqraḥat, lɛulama lmalikiya, llan, bien sûr, ccafiɛiya, lḥanabila, qqaren-d, wagi ṛṛay-nsen, yeɛni, qqaren-d yiwen n ladan ad nadden, ad nadden yiwen n ladan i lmeɣreb, i lɛica. Yiwen n ladan i lmeɣreb, i lɛica. Wagi, yeɛni, ṛṛay i yellan aṭas. Ayen i xedmen imawlan-nneɣ d lejdud. Imawlan-nneɣ d lejdud. Wagi ḍefren. Wagi ḍefren, axaṭer yella lmerǧeɛ-agi ar lmalikiya, aṭas ar lmalikiya, yella ṛṛay-agi, u yella ar lḥanabila, u yella ar ccafiɛiya, ṛṛay-agi. meɛruf, d lǧumhur, lǧumhur, ad iɛedden yiwen. Ama liqama, kul taẓallit, yeɛni lmeɣreb, ad s-nexdem liqama weḥd-s, walɛica, ad s-nexdem liqama weḥd-s. Yeɛni ur ilaq ara ad s-nexdem am ladan. Ala, ilaq kul yiwen s liqama weḥd-s. Mi yekfa lmeɣreb, ad nekker ad nexdem liqama i taẓallit n lɛica. Wagi, yeɛni, i d ṛṛay, u wagi yesɛa laṣel-ines, tani lḥaǧ. Wa huwa laṣel-ines, anna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ḥaǧǧat lwadaɛ, asmi d-iḥuǧ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqeddem-d, amek i neẓra, lɛaṣer ar ṭṭhur, iqeddem-iten-id, iẓul-iten di Ɛarafa, mbeɛd iɛexxer lmeɣreb ar lɛica, iẓul-iten di Muzdalifa. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iɛedden yiwen n ladan, i d-yusa di lḥadit ṣṣaḥiḥ, iɛedden yiwen n ladan s wacu yeẓẓul ḍḍuhr u lɛaṣer. U liqama ixdem snat, iqama n ḍḍuhr, iqama n lɛaṣer. U lmeɣreb u lɛica, yenna-yak yeqqim ur yeẓẓul ara, armi i d-iwweḍ ar Muzdalifa, yeẓẓul mbeɛd yiwen n ladan i iɛedden, yeẓẓul lmeɣreb, yerna mbeɛd yeẓẓul lɛica s yiwen n ladan, u liqama ixdem snat. Wagi d laṣel, yeɛni, n ṛṛay-agi, illa gis, yeɛni, ddalil fell-as, illa lḥadit i d-rwan ṣṣaḥaba fell-as, asmi i yexdem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ḥaǧǧat lwadaɛ, lmeɛruf deg useggas wis 10 n lhijri. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ad k-yeɛfu Rebbi. Amin. Aseqsi wis sin deg gma-tneɣ dagi, toujours nwali-d, daymen nwali-d izwi-agi. Iseqsa-yi f, balak yeẓẓul, yeḥya kra n leǧwameɛ. Nekni lɛada tuzzla ɣur-neɣ belli ccix ass n lǧemɛa, ttcekka yali ar lmenber ad d-ixeṭṭeb, daymen taɛekkazt-nni telzem-it. Balak yeẓẓul ḥedd leǧwameɛ neɣ berra tmurt, daxel tmurt, ur ttaṭṭafen ara taɛekkazt-nni. Ulac, ad d-fken akka, nitni, asɣar-nni n lmenber, inak hal limam ilaq ad yeṭṭef aɛekkaz-nni neɣ xaṭi. Meɛna nekni ur nebɣi ara ayen yellan, imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, ur ilaq ara ad t-nnaqec akkagi aṭas, wala bi netta yebɣa ad yeqtanaɛ. Akka yebɣa ad yissin ddalil neɣ ḥaǧa akka. D lwaǧeb neɣ acu. Akka tura, nekni si zik akken i d-necfa belli limam sufella, ma yali sufella n lmenber, yettekki akkagi ɣef lḥaǧa, ɣef uɛekkaz-agi, umi neqqar lɛaṣa-agi. Lɛaṣa-agi, yettekkay fell-as limam ma yebdu ad ixṭeb ɣef, yeɛni, ɣef lmuslimin. Tura, aseqsi, hal tara d lwaǧeb, d ssunna, acu d-yusan, hal tara yella lḥadit fell-as annect-agi? Akid, ma yella lejdud-nneɣ xedmen lḥaǧa, u yakk leǧwameɛ, a lḥaǧ, yella uɛekkaz-agi, yettaṭṭaf-it limam, ma yexdem lxuṭbatayn, ad yeṭṭef limam. Yella yiwen n lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, rwan-t-id kra ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḥaditun ḥasan, wa ḥassanahu Ccix Al-Albani di lkitab-ines, ḥassanahu, yusa-d anna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam qama yawm al-jumuɛa, amek i d-yusa swaswa, mutawakki'an, yettekka, ɛala ɛaṣa aw qaws, فحمد الله وأثنى عليه. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-agi, alladhi ḥassanahu Al-Albani, yenna-yak, yettekka ɣef uɛekkaz u yexṭeb ɣef lmuminin. Wagi atan yella lḥadit fell-as, tagi yiwet. Tis snat, ad nruḥ ɣer l'a'imma i d-icerḥen lḥadit-agi, l'a'imma l'arbaɛa, l'a'imma l'arbaɛa, ad naf lmalikiya, u ccafiɛiya, u lḥanabila. I tlata n l'a'imma-agi, a lḥaǧ, tlata n l'a'imma-agi, qqaren d ssunna. Mačči kan ad teṭṭfeḍ akkagi mustaḥ, yeɛni mubaḥ, la, d ssunna, d ssunna ad yili limam ad yettekki ɣef uɛekkaz-agi ma yili sufella n lmenber. Akkagi d-qqaren a'imma tlata. U limam Malik, asmi seqsan acu yella yeqqar-d, yenna-d: وذلك مما يستحب للأئمة أصحاب المنابر. D lmustaḥab, wagi ṛay limam Malik, yeqqar-d d ssunna ad yili limam ma yili sufella n lmenber, ad ixṭeb ɣef lumma, ad yettekki ɣef, yenna-yasen: من السنة أن يخطبوا يوم الجمعة, il précise, يوم الجمعة، ومعهم العصي, العصي yeɛni d lɛaṣa, يتوكؤون عنها عند قيامهم, ma d-kkren lxuṭba taniya, ad tekkin fell-as, ad bedden, u ad ṭṭfen akkagi. Wagi, akkagi i d-iqqar limam Malik. U limam Cafiɛi, di lkitab-ines, lkitab al-Umm, meɛruf, lkitab al-Umm, yella yeqqar-asen: أحب لكل خاطب في كل، yeɛni, خطبة. Kul win ay ixeṭben, yal win ad ixeṭben, yal win ay ixeṭben, ماذا به؟ ماذا به، yenna-yak: أن يعتمد على شيء. Ad yettekki ɣef lḥaǧa. Wagi limam Cafiɛi. Ad twaliḍ ittafeq limam Malik wa limam Cafiɛi. Yenna-yasen: أحب على الإمام الذي يخطب. Ma ixaṭeb limam ɣef medden, ad itekki ɣef lḥaǧa. Ur ilaq ara ad yeqqim akkagi ifassen-is akkagi kan, ilaq ad iṭṭef lḥaǧa ma ixeṭṭeb. Akkagi i d-yenna Limam Malik, Limam Ccafiɛi, ttafqen الأئمة الثلاثة، المالكية والشافعية وحتى الحنابلة. Idan lḥaǧ, tagi yesteqsa-d هل هو d lwaǧeb? Mačči d lwaǧeb, walakin d ssunna, d lmustaḥab, yiwen ad itekki ɣef lɛaṣa-agi i wakken ad ixaṭeb lumma, ma d-yekker ar lxeṭba taniya ad itekki fell-as, akkagi i tella lɛadda, u akkagi i tella ssunna di tcerɛit a lḥaǧ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Muhim kan, ur tt-ttarra d tiḥerci, bac ad iṭṭef taɛekkazt-nni, ad itekki ɣef usɣar-nni n lmenber, akken aql-i akken tekka. Ayen i tuzzel lɛada ar ɣur-neɣ, d win i d lmizan. D win i d lmizan. Lḥaǧ ur yesɛi laṣel-ines, atan nefka-d laṣel-ines. Tagi, aseqsi wis tlata i dqayeq-agi, ran weltma-tneɣ Kenza, i tmurt-inna n Fransa, i Toulon, i temdint n Toulon, yerna ad s-nessaweḍ sslam d aḥmayan i waytma-tneɣ iɣriben akk i yeṭṭafaren yal tamurt, mačči ḥaca i Fransa, i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna i ɣ-id-yettarran afud bac ad nqeddem ar zdat s sin nniya. Aseqsi n weltma-tneɣ, yenna-ak, yenna-d nekki d tazdayrit, yeɛni laṣel-is d tamaziɣt, d taqbaylit, n dagi n Tizi Wezzu, dihin i tettili temdint-agi n Toulon, walakin yeḍra-yas wugur, yenna-ak yemma-s, tafamilt-is akked twacult-is uɣalen beddlen ddin. Llan d inselmen, uɣalen d imasiḥiyen. Seqsay, amek ara mɛamaleɣ d yemma-agi? Tagi d tamezwarut kan bac, amek ara mɛamaleɣ d yemma-agi? Hal ilaq tura ad gezmeɣ akk aẓar-agi yeqqnen ɣer tfamilt-agi-inu, amek ara xedmeɣ? Anɛam a lḥaǧ, tagi tamsalt, yeɛni d ugur, wagi d ugur, axaṭer yiwen ma yili ibeddel ddin, atan ad uɣalen lɛadat mačči kif kif, ad uɣalen timsalin textalfet, wa lɛalaqa rubbama ad tuɣal ad tdétériori cwiya a lḥaǧ. Akid, axaṭer ɣef ayɣer ddin ittejmaɛ, amek i neẓra nekkni ddin ittejmaɛ, lɛadat ttejmaɛet, u yiwen ma yella ixalef, amek i qqaren tura ddin, yuɣal ibeddel ddin, aṭas n uguren ad d-ibanen. Wala rubbama tagi teḥwaǧ aṭas a lḥaǧ. Kan ayen i d-tezwareḍ akka, d wa yeḥseb ifuk lweqt. Ayen i d-tezwareḍ akka, ncallah, ncallah, iteddun, ad t-id-nkemmel kan akka. Ayen i d-tezwareḍ akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa deg-s. Ncallah. U nekkni, ncallah, ad d-nkemmel s wawal-agi i tedwilt nnuba i d-iteddun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebderreḥman, wayen i ɣ-id-tesleḥqeḍ ass-agi. Aytmaten-nneɣ qeblen, sali daymen smekti l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.